Le cœur battant, Clémence se glissa hors de sa robe humide, le tissu collant à sa peau comme un souvenir tenace de la pluie barcelonaise. Soudain, la porte s'ouvrit avec un grincement traître. Et un jeune homme entra, les yeux écarquillés sur son corps nu. « Putain! Qui es-tu » cria-t-elle, attrapant une serviette pour se couvrir, tandis que le monde basculait dans un tourbillon de confusion et de regards croisés. C'était Miguel, le frère d'Angélique, sa colocataire. Il bredouilla des excuses en espagnol matiné de français, ses joues rougissant sous sa barbe naissante. Clémence, encore tremblante, le fusilla du regard, mais quelque chose dans son sourire penaud la fit hésiter. Angélique surgit alors, riant nerveusement, et les présenta, Clémence, ma nouvelle coloc française. Miguel, mon frère qui n'apprend jamais à frapper. Barcelone, cette ville envoûtante où les rues étroites du Barry gothique serpentaient comme des veines pulsant de vie, avait accueilli Clémence il y a 2 mois. À 22 ans, elle avait quitté Paris pour un semestre d'échange à l'université, cherchant à échapper à l'étouffement de sa vie rangée. Angélique, 21 ans, étudiante en littérature, l'avait prise sous son aile dès le premier jour. Avec ses cheveux noirs bouclés et ses yeux marrons pétillants, elle incarnait l'énergie fougueuse de l'Espagne, contrastant avec la réserve parisienne de Clémence. Les premiers jours furent un tourbillon d'adaptation. Clémence, habituée au café calme de la rive gauche, se laissa emporter par les tapas tardives et les promenades nocturnes sur la Rambla. Angélique, avec son accent chantant, lui apprenait des mots d'espagnol tout en partageant des anecdotes sur sa famille. Miguel, 24 ans, apparaissait souvent, apportant des bouteilles de vin ou des invitations à des fêtes. Il était charmant, avec son allure décontractée et son humour piquant. Mais Clémence sentait une distance instinctive. Ce soir-là, après l'incident, ils rirent tous les 3 autour d'une paella maison. Tu sais, en Espagne, on est plus spontané, dit Miguel en versant du vin. Angélique roula des yeux, ne l'écoute pas. Il est juste maladroit. Clémence observa Angélique, notant la façon dont ses mains dansaient en parlant. Et une chaleur inattendue l'envahit. Était-ce l'alcool? Ou quelque chose de plus profond? Les semaines suivantes, la routine s'installa. Clémence et Angélique partageaient des matins paresseux, des cafés forts et des discussions interminables sur la littérature. Clémence adorait Baudelaire. Angélique préférait Lorca. La poésie, c'est comme l'amour, disait Angélique. Elle te prend aux tripes sans prévenir. Clémence hochait la tête, sentant son cœur s'emballer à ces mots. Un après-midi, lors d'une visite à la Sagrada Familia, Angélique prit la main de Clémence pour la guider à travers la foule. Le contact fut électrique. Regarde ces tours. Elles s'élèvent comme des rêves inachevés, murmura Angélique. Clémence, les yeux levés vers les spires, se surprit à fixer plutôt le profil d'Angélique. Était-ce de l'amitié? Ou le début d'un sentiment qu'elle n'osait nommer? Miguel, de son côté, multipliait les attentions. Il l'invita à un concert de flamenco, où les guitares vibraient comme des cœurs en feu. Tu es belle quand tu danses, lui glissa-t-il à l'oreille. Clémence sourit poliment. Mais son esprit vagabondait vers Angélique, restée à la maison pour étudier. Pourquoi cette absence la troublait-elle autant?
La nuit venue, de retour à l'appartement, Clémence trouva Angélique endormie sur le canapé, un livre ouvert sur la poitrine. Elle s'approcha doucement, couvrant son amie d'une couverture. Angélique remua, ouvrant les yeux. Tu rentres tard. Amusée avec mon frère? Demanda-t-elle d'un ton léger, mais avec une pointe d'amertume que Clémence perçut. Juste des amis, répondit Clémence, s'asseyant à ses côtés. Leurs regards se croisèrent, et pour la première fois, Clémence sentit une tension palpable, un silence chargé d'émotions inexprimées. Les jours suivants, cette tension grandit. Angélique devint plus distante, prétextant des révisions. Clémence, confuse, se confia à Miguel lors d'une promenade sur la plage de la Barceloneta. Ta sœur semble différente. Miguel haussa les épaules, Angélique est compliquée. Elle a eu une rupture difficile l'an dernier. Avec une fille. Tu sais. Clémence sursauta. Une fille? Soudain? Tout s'éclairait, les regards furtifs, les touches innocentes. Ce soir-là, confrontant Angélique, Clémence murmura, Miguel m'a dit pour ton ex. Angélique pâlit. Ce n'est pas de ses affaires. Mais dans ses yeux, Clémence vit une vulnérabilité qui l'attira irrésistiblement. Elles parlèrent jusqu'à l'aube, partageant des secrets enfouis. Angélique avoua son attirance pour les femmes, sa peur du jugement familial. Clémence, le cœur en tumulte, confessa ses propres doutes. Je pense que je t'aime. Lâcha-t-elle enfin. Leur premier baiser fut doux, comme une vague caressant le rivage. Mais au milieu de cette joie naissante, Miguel frappa à la porte, ignorant tout. Le lendemain matin, le soleil filtrait à travers les volets de l'appartement, illuminant les draps froissés où Clémence et Angélique s'étaient endormies enlacées. Clémence s'éveilla la première, contemplant le visage paisible d'Angélique. C'était réel, se demanda-t-elle. Un sourire timide aux lèvres. Angélique ouvrit les yeux, et elles s'embrassèrent à nouveau, comme pour sceller un pacte secret. Mais la réalité frappa vite. Miguel, rentrant d'une nuit dehors, les surprit dans la cuisine, main dans la main. Son expression passa de la surprise à une incompréhension feinte. Oh! Je vois, dit-il avec un rire forcé. Angélique retira sa main, rougissante. Miguel, s'il te plaît, ne dis rien à la famille. Il promit. Mais Clémence perçut une ombre dans son regard. Les semaines suivantes furent un mélange de félicité et de tension. Clémence et Angélique exploraient leur amour en cachette, des promenades main dans la main dans les jardins de Montjuic. Des dîners romantiques avec vue sur la mer Méditerranée. Angélique, avec sa passion espagnole, initiait Clémence à des plaisirs sensuels, tandis que Clémence apportait une profondeur émotionnelle, parlant d'amour comme d'une poésie vivante. Tu es mon Verlaine? Murmurait-elle à Angélique, qui riait en répondant, et toi? Ma Rimbaud rebelle. Pourtant, Miguel rôdait comme un nuage menaçant. Il multipliait les invitations à Clémence, prétextant des sorties amicales. Un soir, lors d'une fête à l'Elborn, il l'entraîna sur la piste de danse. Tu mérites mieux qu'une vie cachée, lui glissa-t-il. Ses mains trop insistantes. Clémence se dégagea,
Troublés. Était-ce de la jalousie fraternelle? Ou quelque chose de plus sombre? Angélique, sentant la distance grandir, confronta Clémence. Miguel te tourne autour. N'est-ce pas? Accusations volèrent. Larmes coulèrent. Je t'aime toi. Pas lui. Protesta Clémence. Elles se réconcilièrent dans les bras l'une de l'autre. Mais une fissure s'était ouverte. Un week-end, elles s'échappèrent à Sitges, petite ville côtière gay-friendly. Là, sous le soleil catalan, elles purent s'aimer librement. Angélique confia son passé, une relation avec une fille qui s'était terminée en trahison, la laissant méfiante. J'ai peur de te perdre, avoua-t-elle. Clémence la serra fort, jamais. De retour à Barcelone, la crise éclata. Miguel, ivre un soir, avoua à Clémence son attirance. Angélique n'est pas pour toi. Elle est instable. Clémence, choquée, le repoussa. Mais le lendemain, Angélique reçut un message anonyme, des photos d'elle et Clémence. Intime. Avec une menace de révélation à la famille conservatrice. La paranoïa s'installa. Qui a pu faire ça, se demanda Angélique. Paniquée. Clémence suspecta Miguel. Mais sans preuve. Leur amour, autrefois pur, se teinta de suspicion. Angélique devint distante, annulant des rendez-vous. Clémence, blessée, erra seule dans les rues, se rappelant Paris, où tout semblait plus simple. Un soir pluvieux, Clémence confronta Miguel. C'est toi, n'est-ce pas? Il nia. Mais ses yeux le trahirent. Je l'ai fait pour toi. Pour nous protéger. Angélique te brisera le cœur. Révélation, Miguel avait aimé une fille comme Angélique, mais avait été rejeté. Sa jalousie fraternelle masquait une peur profonde. Angélique, apprenant la vérité, explosa. Comment as-tu pu me trahir? Mon propre frère? Cris. Larmes. La famille fut alertée malgré tout. Les parents d'Angélique, traditionalistes, exigèrent des explications. Angélique, dévastée, rompit avec Clémence, c'est trop dur. Je ne peux pas affronter ça. Clémence, le cœur brisé, erra sous la pluie. Les rues de Barcelone devenant un labyrinthe de douleurs. Elle repensait à leur premier baiser, à la douceur perdue. Était-ce la fin? Seule dans l'appartement vide, Clémence fixait le plafond. Les souvenirs affluant comme des vagues impitoyables. Angélique avait déménagé chez ses parents, laissant un vide abyssal. Miguel, rongé par la culpabilité, avait disparu, murmurant des excuses inaudibles. Clémence, à 22 ans, se sentait vieillie de 10 ans, son âme française heurtée par la passion espagnole. Les jours devinrent des nuits interminables. Clémence évitait l'université, se perdant dans les cafés du Raval, buvant des espressos amers. Elle relisait des lettres imaginaires à Angélique, des mots d'amour et de regret. Pourquoi la vie nous impose-t-elle ces épreuves, se demandait-elle, évoquant les philosophes français qu'elle admirait. Un appel inattendu brisa le silence. Miguel. Il faut que tu saches la vérité. Ils se rencontrèrent dans un parc, sous les palmiers agités par le vent.
Miguel confessa tout, non seulement les photos, mais aussi une manipulation plus profonde. Il avait encouragé Angélique à rompre, inventant des mensonges sur Clémence. J'étais jaloux. Pas seulement de toi, mais de votre bonheur. J'ai perdu ma sœur à cause de ça. Clémence, furieuse, le gifla mentalement, mais choisit la compassion. L'amour n'est pas une compétition. Miguel. C'est une danse fragile. Il pleura, avouant sa propre confusion identitaire. Peut-être que je suis comme toi, perdu dans mes sentiments. Une révélation humaine, rappelant que la trahison naît souvent de la douleur intérieure. Motivée, Clémence contacta Angélique. Rencontrons-nous. Elles se retrouvèrent à la Sagrada Familia, symbole d'inachevé et d'espoir. La pluie commença à tomber, fine et persistante. Angélique, les yeux rougis, murmura, je t'ai blessé. Ma famille. Ils ne comprennent pas. Clémence prit ses mains, l'amour transcende les frontières. Les familles. Souviens-toi de nos nuits à Sitges, de nos rêves partagés. Angélique hésita. Puis avoua, j'ai eu peur. Mais sans toi, je suis vide. Elles s'embrassèrent sous la pluie. Un baiser chargé de rédemption, ignorant les regards des passants. Pourtant, le chemin n'était pas facile. Les parents d'Angélique, informés, réagirent avec colère. C'est contre nature, tonna le père. Angélique, soutenue par Clémence, tint bon. C'est mon cœur, pas le vôtre. Miguel, repentant, intervint, laissez-la vivre. J'ai failli la détruire par égoïsme. La famille, ébranlée, accepta un dialogue. Des soirées tendues devinrent des discussions ouvertes, où Clémence partagea sa culture française, prônant la tolérance. En France, l'amour est libre, comme dans les romans de Colette. Lentement, les barrières tombèrent. Clémence et Angélique reconstruisirent leur relation, plus forte. Elles voyagèrent en Catalogne, découvrant des villages cachés, symboles de renouveau. Leur amour, cassé achetine et romantique, devint un témoignage de résilience. Des mois plus tard, Barcelone brillait sous un soleil d'été. Clémence et Angélique, main dans la main, marchaient sur la plage, les vagues léchant leurs pieds. Leur histoire, marquée par la trahison et la rédemption, les avait transformés. Clémence, autrefois réservée, embrassait pleinement son identité. Angélique, libérée de ses chaînes familiales, rayonnait de joie. Miguel, réconcilié, devint un allié. Il explora sa propre sexualité, trouvant la paix dans l'acceptation. La famille, bien que encore hésitante, célébra des dîners ensemble, où rire et larmes se mêlaient. L'humanité triomphe quand l'amour guide, pensa Clémence, inspirée par les valeurs françaises de liberté et d'égalité. Leur amour fleurit en actes simples, des lettres poétiques, des danses sous les étoiles, des promesses éternelles. Un soir, sur le toit de leur appartement, Angélique s'agenouilla, veux-tu passer ta vie avec moi? Clémence, larmes aux yeux, accepta. Un engagement non officiel,
mais profond, scellant leur union. Barcelone, témoin de leur saga, devint leur foyer. Clémence prolongea son séjour, enseignant le français tout en écrivant un roman inspiré de leur histoire. Angélique, diplômée, poursuivit des études sur la littérature queer. Ensemble, elles incarnaient un message personnel, l'amour, malgré les tempêtes, élève l'âme. Et ainsi, ce qui avait commencé par un incident maladroit, un frère entrant sans frapper, avait tout changé, menant à une vie de plénitude. Dans les rues enchanteresses de l'Espagne, imprégnées d'un esprit français, elles vécurent, aimèrent et inspirèrent.